Inang senga' ia senga', inang laen ia laen, to laen-laen dadinna, senga' kombong garaganna. To digaraga masuli', to dikombong darang bu'tu. Inang senga' to mangka dipile bangsa, to pura ditollo bua matasak. Susi to tanete ma'palu lomban ten to pangala ma'palu mingka. Iarru barana to dipotang danna inde tondok. Hei! Inang senga' te mai to diannan kada nene' to dipalimpunan bisara to dolo kapuanganna dio mai nene' to manganna sangka'. Na siru yang to matindo sangdeatanna. Male situndan to mamma' sangrapu tallangna, siru yang to matindo sangkaponaanna. Belanna to diannan komi kada nene' dio mai nene' to dipotau bunga'. Ditandi penanda bisara. Ta'demo indo' ditiro lako, ta'demo nene' ditampa tau mata. Turu-turu to mamma'mo do gorang bulawanna, rore to matindomo inde do lakkean sura'na. La ditulak bating mi dalangan, la disompo mario mi darekke, la ditulak passambayang mi dalangan, la disompo pangando mi darekke. Sitampa tau mata to kumandangna dao suruga tungkasangan. Apa kenna manukna komi la pande, kenna londongna komi Pong Tulang Didi. Ammi ma'kukkua rokko anna motoko diong mai umposo. Abu ari kala diapa duang la dipatumba ri lako. Puang ia ma'kada tungga' ma'pau tang sala-sala. Dengki kana sala uran nalendai pora-pora, kena papatui dengki kena sanda simisa'ki. Bale bulawan boko'mi siman kanan kairim. La dibukkarammokomi sangaruang rindina inde lantang tau la'bi. La dikillangammokomi sangosokan manangana inde barung-barung dipamadatu. Tabe'mi ma'dokko torro marokko dio ballaran mampa'na kabotoan kulla' dio rantean tuunna pandari dibolong. Tabe'mi ma'dokko diong sipakatana ba'teng, unnisung diong sipakilala. Hei! Tabe' bulawan boko'mi siman kanan kairing. Inang senga' te mai rara makamban, inang lain te mai. Anna rampo sisola sangkapuanganna, tuntun sisola sangdeatan. Rampo umpamatua induk, ada'na rampe matampu', umpabalu karurungan sangka'na kabotoan kulla'. Inang senga' ia senga', inang lain ia lain, te mai pantaranakna dandanan sangka' panglolloanna rangga inaya. Moka lalu mingka beko-beko latu mingka sala-sala, ganna' pika nallo lalanna sola bongkong lambananna. Iya, tabe', iya, disaka'mi tu keluarga, bisa mulai pakai. Tu'tun koli-koli rara'mo to ma'rapu tallang makalima'na to ma'kaporanno. Siayo kalamba anakna tampa gayang. Makalima'na to kumararaka mai tongkonan lai tae' mapa'diripanna sola polo kaindi'na. Lumingka sitangke sepu lumio sikala paraya karuan. Tele, ada'na nene' Sorongan Sepu, inang sangka' tempon to dolota. Koe, tabe' bulawan boko'mi siman kanan kairimmi, lo'banganpi sidi-sidi palempean sangapia kami. Ammi tarima taduan Sepu Sorongan Tele. Taduan Tele inang ada' nene' to dolota, Sorongan Sepu inang sangka' tempon to dolo kapuanganta. Tiromi, tiromi dikka' tungka pata'pai mata sonda mali'na, to ta'de indo'na, sulle mali'na, to natampe perriwan. Rimai diong rakka' siumpu' rande pala'i to dadiong taruno sikamali'. Den la opa' dipoopa' paraya dipoparaya, anna ponnoiki' burana Sepu nalempanniki' rumpa-rumpana sappa dipamaluangan, tontong pa'inaan maluangan ba'teng untarimakomi lan te lantang karampoan bo'yo. Torro lindo, torro nambe' makalima'na lako anak pare-pare nangka' bati' passasaran tu digente' to makaka ba'tu to pura dikomba-kombai, la ussangai te tangkean suru' lan lu ba'ba, na kutolepa lako anak pare-pare nangka'. Iya, oke, kurre sumanga'. Belanna siana disangai tu tangkean suru', apa ko den tu tanda bilangna rombongan, tabe' lako tu to di pura dikomba-kombai, lampana'ta itu tanda bilangna rombongan, tabe' dipatarru'i, marassa sia te to matuanta untarima Sorongan Sepu lan te lantang karampoan bo'yo. Rombonganna masyarakat Desa Pengali te. Rombonganna Bapak Lato. Oh iya, tangani nate. Tang palambi'na mani singgi itu singgita. Duluan itu inan la napaninni ia te jorang pematampu' biring banuanna to matua lako. Iya. Iya, tabe' ni paduluanni dio tu inan la nanii te keluarga. Kurre sumanga'. Iya, dipalaku duka lako keluarga. Sia to dio pos ni informasikan ni mai kumua, ia te rombongan iate ia natassu' lan mai ruang tamu la mentama lantang nomoro pira. Iya. Tapi itu rombongan ma'penduan la mentama te lu ba'ba kamarintinan. Kutolepa tabe'. Sangsiturusanna, sangtiangkaranna Nene' Ade Sukadamai, Mempatu mali' lako Ne' Dirga, tu'tun ma'bullean bai. Sangsiturusanna Ne' Ade Sukadamai, mempatu mali' lako Ne' Dirga, tu'tun ma'bullean bai. Sangsiturusanna sangtiangkaranna Papa Galang, Desa Sukadamai, mempatu mali' lako Papa Dirga, tu'tun ma'bullean bai. Iamoto tu rombongan la pasakka' kalena la mentama te lu ba'ba kamarintinan. Tabe' tapasakka' sediamo kaleta dio rombongan ammi mentama lan te lu ba'ba kamarintinan. Hei! Tu'tun kori-kori rara pantarananna padang rante damai. Tuna puriana Desa Sukadamai. Situ tanete ma'palu membang tento pangngala' ma'palu mingka. Inang senga' ia senga', inang lain ia lain te mai rara makamban. Sola buku tang siaderan. Tonna lambi' kumarissingna bombongan gallang, tonna dete'i sarrona to biu. Male situndan to mamma' siruyang to matindo. Malemi situru' lindona bulan sipanglola sulona padang. O sangrapunna tu'tun koli-koli rara sangkaponan nao'na. Inang senga' panglolloan dandana sangka', inang laen pantaranakna rangga inaya. Bokala ke'de' beko-beko la tumengka sala-sala, ganna' putanan lola lanna solo bokong lambananna. Diong masa pitu mangi', dio bungkang umparrawai matanna. Kendeke mekutana umbamo la susinna bating, umbamo la sipali' na mario. Ko nakua kami to batingki sola to dello rioki. Songka kami barana'ki tibambang gawi-gawingki. Songka tama kalambunan tibambang tama matampu'. Songka tang dilelleng wase tibambang tang dila'boi. Tademo indo' ditiro langko, tademo nene' ditampa tau mata. Turu-turu to mamma' monde dao lempo manikna, roro to matindo monde dao gorang bulawan. Digente'mo to mendunu sau' to mentumpunu rekke. La ditulak bating mira langngan, la disompo mario mira rekke. La ditulak pangando mira langngan, la disompo passambayang mira langngan. Kumua arenna upa' dipoupa', paraya dipoparaya. Anna sisola ambe' to manggaraganna dao suruga tungkasanganna, sitampa tau mata to kumombongna dao lisunna Batara. Bukkarammokomi sangruang rindingna lantang tau la'bi. La ditillakammokomi sangosokan manangngana inde' barung-barung dipamadatu. Satu. Pak Anton, sekretaris, dekat ke sekretariat atau Lekean. Swingli, bantu, bantu di atas. Pak Anton dengan Swingli, tolong ke sekretariat. Iya, tabe' marasa sia diparampo mali' lako anak passasaran tuyu, berarti pare-pare nangka na sangai tu tangkean sulu'. Iya, dipalaku lako to mangulu bai. Tabe' mi dio untiroi tu bai mipulle, mipokadai kumua minna bai to na bida napatu. Iya. Iya, jadi anna den tu kartisna dipajo to bullen bai. Tedong inde. Minnanna tedong te. Tedongna Ne' Pikialo mai Sukadamai. Inde na bate. Mana Ne' Pikia? Tedongna Ne' Pikialo mai Sukadamai te, mempatu lako Pak Wai Mata. Iya, tabe' lako passyuting, ianna didullu te tangkean sulu', tolong disyuting itu. Iya te, inde mai te. Mana Nenek Ade? Sukadamai. Yang bagian syuting, tolong kalau Inde Nenek Ade mai Sukadamai, mempatu lako Nek Dirga. Iya te. Bainna Pak Galang te. Inde Pak. Bainna Pak Galang mai Sukadamai, mempatu lako Pak Dirga. Bainna Pak Galang, mempatu Pak Dirga. Inde mo kunte ni pilok site ata to. Ianna menjurus, minda naman itu di situ, susi pamalo siap, iya nasu to. Iya, bagian syuting tolong di syuting itu. Ya. Salat.